chikanisa chia AIC korwa ase orogongo rwa Gusii bakoragwa na Pastor Paul Ochola naboigo James Monyenye nigo basabire abaibori babe maiso chingaki echi chierusa entambe Babo bakobaika ang'e abana babo na komanya ninki bagokora ase omotandao ekero bagotumeka chisimi chiabo. Magega y'ebikora ebibe kororokana naboigo gotara ase emetandao eyio. Nigo bayakwana aya ekero ki'omoyega bw'ogosioria amatera abo ase ekanisa ya AIC Milimani Kisii, abwo ase boigo bamorekeire gose baba bagosioria omoroberi bw'abasubati korwa ase ekanisa eyio Omanyekanete buna Society Day ase barabe bakoyotumeka rituko erio kobakonya baria batari kwenyara na baria babwate emechando ao ase chinka chiabo buna enchera eyemo yokobakonya kwegendereria ase obogima bwabo. Yesu shangwe na vigelegele. Sema amen. Katika wakati huu tunaelewa kwamba tuko likizo ndefu eh, ambayo itachukua two months. Uh, my plea as a clergy, my plea as a pastor ni ya kwamba wazazi wajumuike, wazazi waajibike kwa kuweka watoto katika hali ambapo hawataenda kinyume uh, wakati wako likizoni. We look forward to parents getting involved with the children, wasiache watoto wakizurazura mtaani wakati wako likizo hii ndefu ya Krismasi. Wale ambao wanafanya piracy, piracy ni hatari kwa sababu inaharibu ile, ile dhamana ya wimbo ama inaharibia yule ambaye ametunga nyimbo biashara. May we ask God to help us so that uh, we, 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 we change and we stop the challenge of piracy that is making the music industry to grow. Najua kwamba an empowered life, an empowered family, an empowered Christian is an empowered church. Hiyo inatusaidia kwamba tuweze kuwafanya watu kujitegemea, na katika hali yetu ya makanisa ya Mungu kujitegemea inaenda katika mambo ya maushirika manyumbani. Mtu anapopatikana kwamba ako na changamoto za kifedha, wanao nafasi nzuri ya kuweza kukuja pamoja na kumuinua, kama ni biashara wanamuinua. Katika makanisa yetu inakuwa nafasi nzuri, tuko na nafasi ya kuweza kuwafikia wale wasiojiweza kwa wakati mmoja ama mwingine, ili tukaweze kuwainua katika hali yao ya kifedha. Nayo inakuja siku ya wamama wamebuni, inaitwa siku ya society, ambao tunafanya mara moja kwa mwaka.